marcerita hami saotik. Asa unang sungkun-sungkun rohamuna, songon i tu namboru nami. Molo hami sebenarna sian Batam, terbatas do waktu nami na pada saat i, ndang boi hami mardia-dia molo so adong surat covid. Jadi hami tuhor pe sesuatu, boha molo hami covid. I do, jadi molo tung pe songon on haroro nami di itomuna manang na di edamu, molo naeng balga mungkin ro ma ho tu Batam. I ma na rai. Jadi songon on pe ito, songon i tu lae, selamat menempuh hidup baru ma tu hamuna. Songon nidokkon angka na tua-tua, didok bapatua. Tarlumobi ma tu itongku, ho itongku huboto do songon dia roham. Songon i do pangkophopmu tu anggi ibotom, tarlumobi tu bapa. Saonari nunga gabe keluarga ni Munte. Berarti ndang boi ho 70% tu jabunta pe. Molo nga mangaranto kan, lae, nang pe songon i pos do rohangku tu laengku. Ro hamu tu jabu i, tingkar-tingkar hamu bapa inong. Alana hami sian Batam nama, ndang boi hami ro tiap ari. Jadi pos do rohangku lae tu ito, sehat-sehat hita, songon i tu itongku. Molo adong masalah, unang martelepon, coba-coba tu ahu. Ndang i, ingkon laho do ho tu namboru i, namboru, boha do anakmuna on? Molo ahu annon ndang mungkin, ho do husalahon. Kan i do nuaeng. Jadi pos do rohangku tu ho ito, jolma na gogo do ho, huboto do sifat mandiri. Jadi tu laengku pe pos do rohangku. Molo hubereng parsisik na ian, ba sian dia ma nian, unang holan di jolo nami sisik. Nah, kan i do nuaeng. Jadi ro do hamu marmeami tu Batam, mungkin disi ma ra na boi hami baen kado nami, lae. Jadi na songon dia rohamuna. Jadi tarsongon i ma ate, songon na hudokkon, selamat menempuh baru, hatop dapotan hamuna momongan, dililiti andormuna, jadi dapotan jampalan na romak. Songon i pe hami, tangiangkon hamuna hami. Asa tibu hami ro tahun depan mangaping-aping dakdanak ro songon i. Anu, sai sarupa hita marsogot muse. Jadi songon i ma jolo ate na boi tardokkon hami. Jadi tu hamu manoki, naeng pasahathon ulos ma hami, baen hamu ma na hombar tusi. Adong na lupa, santabi tu hasuhuton. Jadi songon do itongku na laguna basa na huhaholongi sebenarna. Ala ni holongku tu ho da ba. Alai jadi ma. Dison adong do poda, kado sian adikmu sian Malaysia, ala ndang boi ro. Alai didokkon imana, abang ma padomuhon ma disi, ninna, atung na songon na dia pe. Unang lungun roham, ibotongku. Unang tangis, ndang boi songon i. Molo tangis, ndang lanjut non hubereng on. Jadi didokkon imana, pasahat ma tu kakak i non, ndang boi ahu ro. Ala hubege na dari cerita, bulan 8 nian do pesta on. Ditahan imana, bulan 12 ma baen ka, ala covid ninna. Hape tong berlanjut covid on. Ndang boi tutup bandara, ndang boi mulak imana. Jadi hamu ma pasahathon abang dohot eda, ninna. Jadi atung so sadia be hurasaon itongku, las ma roham, las ma nang tondim. Dipasahat edamu ma. Ima tutu, mauliate. Jadi songon i ma tu laengku, tu itongku, balas ma rohamuna laengku da. Alai di titik anggi boru, inang baomuna, inang marinang baom berarti. Sian unang atur dijual ninna. I do pangidoanna. Unang atur dijual ninna. Ingkon jolo ro do ma Malaysia masuk dibereng adong muse disi. Jadi songon i ma urusan sian hami ibotona, mauliate ma. Ima tutu, mauliate.